بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sang kompak, kue opak, kulit kentang. Sang kompak biasanya gede hutang. Kulit kentang dina buleng, sirina loba hutang, loba hulang. Tengah hulang, bihandi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala la hawla wa la quwata illa billah wa ba'du. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka maqlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Allahumma faqihni fid dini wa 'allimni hikmata wa ta'wila. Allahumma ja'alni fasahatan lisan wa balaghatan fil kalam. Amin. Allahumma dzakirna bidzikri minhu ma nasina wa 'allimna bidzikri minhu ma jahilna. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ashabul fadilah wa ahli silsilah tariqah qadiriyah naqsyabandiyah ma'had suryalaya sirna rasa mursyiduna wa murabbi arwahina Syekh Muhammad Abdul Ghal Saifullah Al-Maslum. Semoga dengan kesempurnaan karamah beliau, hidup kita diaping, dijaring, dibimbing dalam keadaan eling. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Yang mulia para wakil talqin, alhamdulillah hari ini luar biasa Pak. Ada pembantu khusus pengarsa Abah, Bapak Kiai Haji Budi Rahman. Beliau adalah pembantu khusus pengarsa Abah, bisa hadir di tengah-tengah kita, alhamdulillah. Kita doakan beliau dalam menjalankan tugas senantiasa ada di dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Yang kita muliakan, ada dzurriyyah Abah di sini. Ada Bapak Kiai Haji Yusuf Abdul Somad, Pak Cecep, ada Dr. Syuhudul Anwar. Lengkaplah kita hadir di sini, bahwa Abah hadir senantiasa di tengah-tengah kita, amin. Tak lupa kita doakan sesepuh kita, pembimbing kita, guru kita, Bapak Lukman As-Siddiq dan seluruh pasukannya, terutama tadi yang sudah dilantik, itu sudah jadi PNS Pak, pegawai negeri Sirna Rasa, udah jadi ASN, aparatur Sirna Rasa. Ya. Semoga dalam menjalankan tugas senantiasa ada di dalam karamah para sahabat. Amin ya Allah ya Rabbal. Tidak banyak yang akan kita bahas pada manaqib kedua ini. Kalau kemarin perdana, kalau sekarang perdua. Ya, di manaqib kemarin kita sudah membahas tentang apa sih hakikat manaqib? Karena di tengah-tengah masyarakat selalu saja ada pertanyaan, seolah-olah manaqib itu barang aneh, seolah-olah manaqib itu barang ahing. Padahal manaqib itu memang ahing, cuman maknanya aja yang berbeda, pelaksanaannya saja yang berbeda. Jadi kalau ada warga masyarakat yang bertanya, Pak Kiai, nah manaqib teh geuning di TKN mah beda, emang beda. Kenapa? Karena ada manaqib itu aslinya adalah membacakan riwayat dari orang-orang yang terpilih, yang memiliki akhlak dan suri tauladan. Makanya manaqib itu bisa banyak. Ada manaqib Imam Syafi'i, manaqib Imam Hambali, manaqib Imam Hanafi, manaqib Imam As-Sakhafi, dan seterusnya dan seterusnya. Nah, manaqib yang kita laksanakan adalah manaqib Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, yang dikemas oleh mursyid kita, yang isinya itu menjadi sangat luar biasa. Jadi Bapak jangan kaget kalau menghadiri satu manaqib, di situ hanya dibacakan saja.
tentang doa, sholawat, lalu kemudian riwayat dari Sohibil Manakib. Itulah aslinya manakib. Tapi ditekian oleh pengeresa abah itu diracik luar biasa. Sehingga manakib bukan hanya menggali, menemukan, mencari, tetapi di dalam manakib tekian itu ada 3 hal yang sangat luar biasa. Dan itu bedanya dengan yang lain. Rasakan bedanya, bedakan rasanya. Balikan diri. Rasakan bedanya, bedakan. Sok pada tepuk tangannya itu. Beda lain jeung kuda lain eusina. Manakib di TKN ada 3. Ada apa? Ada khidmah amaliyah, ada khidmah ilmiah, ada khidmah maliyah. Itu isi manakib di kita. Jadi pada diakurkan sareng nu sanes mangga ada sok aya jelema tukang ngakur-ngakur. Lain lektorabul ilmi ngakur-ngakur eta. Ngaji ka dieu, oh di dieu mah kieu. Ngaji ka dieu, geuning kitu. Pas ngaji ka TKN beda. Nah, kuehna loba. Kadang-kadang beres manakib teh ternyata aya parasmanan. Sehingga di bejaan ka baturan, "Oi, urang ikut manakib nah, di manakib di ditu mah aya parasmanan." Karena salah menginformasikan, datang pas datang mana parasmananana, ngan sholat terus. Yang sholat nanti loba nih. Maka aya sholat tepikeun ka tapak deku sagala. Mana parasmananana? Seletoy deui ka luhur, liok deui, parasmanan ngajak-jak can hiji acan wani ngatahar. Ari henteu beuteung geus ngaguru, ka eta bedana ikhwat, mentak ceuk abah. Punten sanajan aya parasmanan, wayahna ti imam mah peujit eusian bisi salah niat kitu. Kieu tuh pamitos salat eta parasmanan kumaha? Eta jingjingan bararadan asukeun. Bisi yang menang deui guru saekeun kuehna juga si Ucup. Lemot itu, alhamdulillah tinggal cangkangna. Kenapa di manakib kita ada khidmah amaliyah? Karena di TKN, di manakib TKN kita dibimbing untuk melaksanakan amal ibadah. Bukan hanya jadi kajian, Pak. Sekarang kajian itu ada di mana-mana. Kajian. Ari amaliyah namanya jamaah cuma sampai kepada 2 huruf beres ngaji. Naon? Oh jeung H. Oh. Balik ka imah edan deui. Salat anggar gitu-gitu kene. Di sini amaliyahnya dibuktikan. Apa? Karena titik amaliyah kita adalah 1, ibadah. Maka amaliyah di situ isinya adalah ibadah. Nah, pada manakib kemarin kita sudah tahu ibadah ada 2, ada ibadah zahir, ada ibadah batin. Dua-duanya diurus oleh ilmu yang mengurus tata cara ibadah. Apa? Fikih. Jadi lo menjelma yang balik ibadah tengah ngaji fikih, punten lam yabres, moal beres, lam yableg, moal balik. Engka ibadahnya dilelepah. Kenapa? Fikih itu adalah otaknya, ilmunya untuk ibadah. Manakib kemarin kita sudah tahu ibadah itu ada 2, ibadah zahir, ibadah batin, ibadah syariat, ibadah hakikat. Berarti ilmu fikihnya pun harus ada 2. Fikih apa? Fikih syariat. Kemarin kita sebut fikih amali. Yang mengurus bagaimana tata cara kita itu beribadah secara fisik. Sementara ini umat tahu bahwa fikih itu hanya itu. Padahal itu hanya kemarin ini ngulang teh. Nah, dengan ulang balik hanya itu hanya salaki ibu bukan hanya itu hanya salaki ibu lain 2,5 na wungkul. Emang daek boga salaki nu 2,5 na tapi hawakan. Kecuali bisa ke knockdown dipasang gitu. Bisa dicoplokeun. Dia bawa-bawa rek keluar, jika keluar etana tinggalkeun. Nah, mun boga salaki gitu. Eta pelebah nu gitu ada sarili wae teh ka hardi kumeh. Jamaah rahimakumullah, fikih itu bukan hanya ngurus ibadah badan. Kenapa? Lah jelema hirup karena ada nyawanya. Sok da ibu-ibu berharga di dieu aya nyawaan ka jeung geus ini.
Ini aya hargaana, aya nyawaan keneh. Eueuh pamajikan geulis campernik nok neng bae Nelkom juga berenung, tapi eueuh nyawaan dae. Ari nyawa kudu diurus. Nah, nyawa ge aya ibadahna. Apaan kiai nyawa napal dina awak? Cumumun, semoon, yes, oke. Tapi loba awak anu ibadah, tapi rohna teu kabawa ibadah. Halo? Tiga ibu di dieu, awak mah di dieu, rohna mah teh geus ka mana? Awak mah di dieu, atena mah teh ka mana? Untung eta torekat nu tadi geus eureun, torekat damdutiah. Aya dua tadi toreko di dieu. Toreko damdutiah tadi. Alhamdulillah geus eureunkeun ku Allah. Tapi bisa jadi awakna di dieu, atena mah kikituan di dieu. Bisa jadi. Iya ibu, ibadah awak jeung ibadah hate beda. Kadang-kadang aya awakna ibadah, hate nama teu kabawa. Matak lamun jelema teu diajar fikih hate, nu disebut fikih kolbu, mangka bisa jadi ibadahna teh ngan saukur awakna hungkul, hate nama teu pernah kabawa gitu. Matak dina manakib di dieu, mah dina amaliyah teh digabungkeun duanana. Ibadah syariatna punten sanes wajib hungkul. Pangarasa Kiai Syuhudul Anwar tadi nyebutkan singgawo karena sholat teh kudu awal waktu. Nah jika ibu karena kahayang teh hayang cung cereng. Jika ada cabe hayang tok telewet ayo mere rezeki Allah, tapi ka Allahna lulucon ayo menta hayang tok telewet ari parentah ti Allah. Halo gitu. Waduh maka Allah tepikan kamaksa, ya Allah engalan atuh rezeki, ya Allah pasihan abdi rezeki. Cek Allah mere rezeki mah urusan aing, pagawean aing di pikiranku sia aingan tereh bapak atuh. Ieu mere rezeki ngeusian pejit eta mah urusan aing cek Allah. Ibadah sia sing balik ka aing nu ngajamin rezeki. Aing urang mah dibalik pagawean Allah di pikiranku urang, tapi urang punten pamerekna ka Allah eueuh Pak mikir. Jadi kumaha atuh ajengan ibadah dalam amaliyah kita di sini tidak boleh dipisahkan. Ibadah dohir, ibadah batin, fikih amali, fikih kolbi disatukan di sini. Dengan jalan apa? Dengan jalan dan pintunya adalah thoriqoh. Jadi ibadah syariat dengan ibadah hakikat tidak boleh dipisahkan. Dan ibadah hakikat akan terbongkar karena hakikat ibadah nempel di dalam ibadah syariat, tapi pintunya melalui thoriqoh. Bahasa agama, bahasa urang mah torekat, nini nyebutna tarekah. Tidak bahasa torekat. Sok nini. Pokoknya salaki geus kolot disebutna aki-aki. Aya aki-aki nu geus kolot. Aya nu can kolot. Can kolot berarti aki, geus kolot aki lumayan aki-aki ge hirup keneh. Lu penting hirup. Sabab lamun teu hirup, ibu nu boga salaki teu hirup. Daek entong ning salakina teu hirup, manukna teu hirup. Manuk piaraan bermasalah. Buat apa naik sampan kalau masih ada perahu? Buat apa punya suami tampan kalau si ujangnya layu? Makanya ada jamu yang disebut jamu kuku bima. Kuku bima teh kurang kuat bini marah. Mantap bapak-bapak kudu kuat dicarekan, kuat digamreng, kuat dituding naon da segala katudingan. Dalam geus teu butuh mah can mungku karang tempah hayang ninggalkeun. Kan alhamdulillah can aya nu daek eta unggul mentak tadi salaki hayang nyandung dikiran. Ibu-ibu dicanung dikiran. Alhamdulillah paduanana jadi ahli dikir. Eta maksud asud mah. Halo. Ieu mah dikir nyandung. Coba majikanna ulah. Nah dikirna jadi kieu ya torekatna naon. Salah deui wae. Gagal paham Ibu. Ibadah hakikat itu nempel di dalam ibadah syar'i. Maka kalau kita tidak
tidak belajar thariqah sampai mati pun kita tidak akan pernah tahu bahwa seluruh ibadah syariat itu mengandung hakikat eta masalah. Makanya thariqah itu apapun yang membuat yang syariat itu terbuka hakikatnya itu thariqah. Nah, geuning ajengan thariqah teh seueur. Sumuhun thariqah itu metode, cara, tata cara. Ai tata cara seueur nu menakanana seueur. Maka pada waktu itu saya membandingkan apa bedanya antara fikih amali dengan fikih qalbi. Dua-duanya sama, ilmu yang mendidik bagaimana tata cara kita beribadah. Di dalam fikih amali, yaitu fikih yang kita kenal sehari-hari, di situ banyak madhab. Ada Syafi'i, ada Maliki, ada Hambali, ada Hanafi. Aya madhab Hanafi, maksudnya Hanaf-Hanaf itu ke tepi. Aya madhab Syafi'i, tapi itu apal, tapi ngaku mas Syafi'i. Aya. Yang jelas di fikih amali ada madhab. Bagaimana di fikih qalbi? Ada juga madhab inilah yang disebut dengan thariqah. Itu sama aja sami mawon foto ae kata orang Jawa. Makanya karena cara mendekati Allah, cara membuka dari syariat ke hakikat itu banyak, maka sebanyak orang dan tokoh dan alimil ulama, para sufi membuka jalan itu, sebanyak itu aliran thariqah. Ada thariqah Qadiriyah, bagaimana Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani menyibak rahasia bagaimana manusia supaya berhubungan kepada Allah, ingat selalu kepada Allah. Beliau menemukan tidak ada cara lain kecuali dengan zikir. Kenapa zikirnya harus keras? Karena manusia menghadapi suara dunia yang lebih keras daripada suara zikir. Naon tah eta? Ini kadenge. Ada yang lebih keras lagi. Apa? Ada. Daripada itu ada. Eta suara hatimu. Nu ngajerit maratang langit ngan ukur teu kadenge hungkul. Tapi nyerina leuwih ti gerisan ku hinis. Dicabut paur, disurungkeun nyeri adu belajar minta tulung ka osodan ka saha. Nah, da bogo panyakit hate. Nu peulih dina dada, nah gablek salaki. Ternyata salaki nang geus teu satia. Bageula mah resep ka urang, sabab urang keur geulis. Ayeuna urang geus teu geulis di talapung, ka Garut ka leuweung tiis. Di leuweung tiis aya Pampung, ka Irut ku sabab geulis, leungit geulis di talapung. Arek minta cerai geus kolot. Mun ngora keneh mah teu naon. Disebutna ge herang keneh. Jadi rana disebutna jahe. Sabab herang keneh. Jahe teh janda he. Aing geus kolot lamun jadi rana disebutna jalot. Tinggal tulang jeung kulit, dijieun kerupuk kulit, loba keneh di Garut. Dijieun jaket kulit ipis, jaket nini-nini mah. Ayeuna nyeri hate, itu suara yang lebih keras. Dan ketika manusia sakit seperti itu, kalau tidak punya cantolan, dia akan lupa kepada Allah. Maka kata Tuhan Syekh, keraskan suara dikirmu untuk mengalahkan suara-suara dunia yang sudah membuat telingamu menjadi peka terhadap Allah, matamu menjadi buta terhadap Allah, penciumanmu sudah tidak lagi mencium wanginya wangi surga, mulutmu sudah mau busuk dengan kata-kata penderitaan dunia. Maka semuanya itu hilangkan dengan cara suara yang lebih keras daripada suara yang membuatmu menderita. Apa? Dzikir jahar, la ilaha eta maksudnya. Jadi lamun ayeuna dzikir jaharna can mantap, berarti lo bakene suara nu mocor. Dzikirna nu tadi tarikan deui, suara dzikir kudu leuwih tarik daripada suara penderitaan ibu. Jadi beda kiceup menderita hungkul. Loh, beda serina mah. Hubungan mah serina ha. Nu menderita mah. Merenung kan kieu dia. Halo. Itu maksudnya. Pak Kiai geuning dina hate teh loba nu sing gerentas wae. Eureumkeun biwirna, tikelkeun letahna, sabab loba jelema salamatul insan fi hibdil lisan. Manusia banyak terpeleset hanya karena lisannya. Ternyata mulutmu harimaumu dan lidahmu adalah pedangmu yang bisa memenggalmu setiap saat, dan kata-kata adalah bagian yang mengirisnya. Hati-hati. Kumaha tuh carana?
Bereunkeun cangkem, tikelkeun lidahna. Naon tah? Diajar ngerem. Terus sadakeun nu di jero, dan di jero teh aya nu disadak, Bu. Bibir mah ayeuna ge kieu unyem-unyem. Teu nyaho deui jawa teh na. Tulang cilung teh kieu kue. Wareg aing sakitu. Minta daerah. Hate dah. Nah, dina hatena bala. Keun weh dalam perilaku sehari-hari itu dalam beribadah masih dibawa kondisi seperti itu, bahaya. Makanya nanti banyak ibadah syariat yang ada di dalam rukun Islam, syahadat, sholat, zakat, puasa, itu ibadah syariat. Tapi di dalam ibadah syariat ada hakikatnya. Maka kalau ibadah syariat tidak tahu hakikatnya, ibadah syariat kita sampai kapanpun, kata Imam Hanafi, bukan kata saya. Imam Hanafi adalah ahli fikih senior, dia gurunya para ahli fikih yang lain. Dia mengatakan asy-syari'atu bila hakikatun atilatun. Ibadah syariat tanpa mengetahui hakikatnya, maka akan hampa. Hampa itu tidak bernilai. Jika ibu hapa, bapak dieuneuk-euneuk, ari hapa anger. Diseureut engang kalau melendung, diseureut bapak datang melendung itu hapa. Makanya itu penderitaan. Ibadah yang hampa, ibadah yang tidak bernilai. Maksudnya bernilai di hadapan siapa? Di hadapan Allah, juga di hadapan manusia. Apa nilai ibadah di hadapan manusia? Contoh sholat. Aqimis sholat. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Dirikanlah sholat. Karena sholat yang benar akan menjadi tameng dan rem ketika kamu akan berbuat dosa yang disebut fahsya dan munkar. Jadi teorinya ketika kita sholat, maka efek dari sholat itu akan mengerem kita dari perbuatan dosa yang disebut fahsya dan munkar. Apa itu fahsya? Perbuatan dosa yang efeknya hanya untuk sendiri. Tapi munkar, perbuatan dosa yang bukan hanya untuk yang bersangkutan, tapi yang lain yang ada di sekitarnya, kebagian dari dosanya. Jika salah ibu tukang musuk, buat hati-hati. Kalau mau mancing, tanya suaminya, rek musuk lauk emas, rek musuk lauk imas, arek musuk nila, arek musuk nisa, arek musuk patin, ai giriwil patin sinkia. Pas pada itu, Bu. Kalau mancingnya hanya untuk sendiri, fasa. Tapi gara-gara mancing, pamajikan teka paraban, pamajikan nongtot leho, anak becepok. Gara-gara naon? Gara-gara naon? Munkar, anak tidak sekolah. Nah, ari lauk di paraban, pamajikan teka paraban. Punten tepikeun ka, tinggal rongkong itu. Halo? Ngancan jadi pocong hungkul, munkar itu. Nah, ketika sholat, seharusnya efek dari sholat itu, ini sholat yang bernilai. Maka ketika dia mau berbuat dosa, ada yang mengerem. Apa? Energi sholat itu. Itu kalau bernilai. Di hadapan Allah, ada sholat, yang sholat itu ternyata dilaksanakan oleh ahli sholat, tapi ternyata di mata Allah ditolak. Ini hadis. Hadis itu mengatakan begini. Ada ahli sholat, tukang sholat, meureun mun ditinggali tina tarang hidung. Ibu bisa yang hidung tarangna gampang, kusruk-kusruk. Mun teu dihaplas. Halo? Mukenanya banyak. Bahkan sampai mukenanya itu nu buricak burinong tadi. Ibu makan mukena nu geus loba kesang meuting teh hari hidung. Ieu mah buricak burinong. Sajadahnya punten, Pak. Tapi keun kaya ada kompas. Ini bapak-bapak nanti cari kalau ada sajadah yang ada kompasnya. Ini hoak, Pak. Itu ada sajadah yang kalau ada janda, hoaknya itu bekerja ini, Pak, bekerja. Beli tahu bapak. Ini hoak, Pak. Jadi engke lamun dia amparkeun, "Ke yuk, ka mana?" Berarti etarana. Ini hoak, saya bilang hoak. Lagi coba. Ya Allah ya Rabbana. Punten ari Ka'bah ayeuna pake kompas, ari hate teu dikompasan. Eta nu bahaya. Bapaknya ngarep ka kiblat, hate mah bisa ka mana mending. Itu menjadi masalah. Makanya pentingnya fikih kolbu teh eta gitu.
sok kajenteng ka mana-mana lamun hate mah ka Allah, Allahnya titiknya jelas yang ada di Baitullah hakikat dan Baitullah syariat, maka mata kita kumaha hate, celi urang kumaha hate, suku urang kumaha hate. Intina hate ingat, awas, intina hate ingat, bahasa agama ingat itu zikir. Maka kalau hatenya ingat, insya Allah kemanapun akan sampai, di mana ingat nepi saha hate. Oh, ibu punya suami yang suka masih pulang ke rumah? Masih ada yang enggak, bahaya. Kenapa dia bisa pulang ke rumah? Karena hatinya masih ingat ke, berarti kapan ya ayeuna lamun tos manakin teu balik ka imah, berarti dina hatena anu di nyahoan. So, panon mah kumaha hate, Pak. Makanya kalau di dalam hati tidak tahu fikih kolbu apa yang ditanamkan, awakna yang harus ke masjid, sholatna bang alusna, tapi lamun hatena eta Pak, maka sholatnya bisa kemana-mana. Jika nya cungkelik cungkedang hate nama ting kamana, eta pentingna fikih kol suku kumaha hate. Matak dong kaget aya jelema gigireun masjid, jauh dari rumah ke masjidnya paling 20 meter. Halo? Tapi orang ini kakinya tidak pernah menginjak masjid. Nah, dari ke Jakarta, ke Singapura, ke Eropa, nepi eta sukuna. Halo? Dari ke masjid itu. Jawabannya apa? Karena di jero hatena, mas. Pernah. Makanya ibu bunten supaya bapak-bapak ulah kama mana, ibu teh kudu asup karena hate bapak teh gitu. Bisi hese tewa ka dieu sulungkuh ya. Rek naon ieu maneh tos balik manakib jadi kieu ceuk Pak Isep ge supaya ulah kama mana, urang teh kudu aya dina hate maneh. Urang geus nyawa ceuk Pak Isep hate aya di dieu. Punten we. Ayo. Ini hebatnya ibadah qolbu. Jadi ibadah syariat akan bernilai jika ada ibadah hakikat. Pusat ibadah syariat dan ibadah hakikat qolbu. Ibadah syariat contohnya syahadat, tapi syahadat Nabi wungkul asup kana hate. Punten beo ge bisaeun. Babah nu rek asup Islam ge di alalajar syahadat. Mantak loba nu katipu si neng nu geulis sapernik nok neng. Loba nu daek kawin ka babah. Ukuran dengan ukur bisa syahadat di Nabi biwir teuing hate nama kumaha kajen teuing si babahna teh disunatan ulah kawir daek we dikawin. Halo, apan kiai kudu salat engkena meunang abdi salat ka babah anu teh disunatan meunang teu manya. Halo, ningarana disunatan lain diwajiban. Halo, berarti hukum motong kulum teh sunat. Pernah ulang dia. Oh, atuh lamun wajib mah berarti dikitu teh di. Nah, hanya berarti sunatan. Sebagian ulama, sebagian besar menyebut bahwa itu adalah sunnah muakkad. Sunnah muakkad. Kumaha tuh kiai lamun arek salat ayeuna can disunatan, gampang. Ujung geus kawin, kapalang geus syahadat. Tiap rek salat bawa ka WC. Terus bersihan. Naonana? Kublukna. Sebab di dinya pasti ada najis yang tersisa. Bagaimana supaya bersih? Pakai sikat kawat. Paling kegogoh kan? Makanya ad-dinu yusrun, agama itu mempermudah. Nah, hesena disunatan. Apaan kiai aing geus kolot mah meureunnan liak. Halo? Akos nu ngasaan wae. SNC teuing teu neuraku pesan cukur nyokot kampak. Jika Nabi Ibrahim sugan buntung sekalian. Dan kita menganggap secara syariat bahwa Islam tidaknya seseorang karena disunatan. Ya enggak. Mun can disunatan asa can Islam. Geus disunatan Islam ngan saminggu murtad deui.
Banyak yang begitu. Karena syahadatnya cuma bukan di kumaha tuh Pak Kiai, rayu deui ku ibu. Sina asup Islam deui. Paling gengke bingung, asup Islam sakali disunatan. Murtad, hayang asup Islam deui, berarti kudu baik, beak sudah 2 tahun setengah. Karena melihat Islam hanya dari sisi syariat. Apakah di dalam syahadat, sholat, zakat, puasa, haji ada hakikatnya, ada fikih kolbunya? Ada. Semua ibadah yang 5 itu tidak akan sah kalau tidak toharoh dulu. Ibu mau sholat harus toharoh. Toharohnya apa? Wudu kalau bisa. Kalau enggak, tayamum. Bagaimana kalau ibu enggak bisa wudu, enggak bisa tayamum? Ayo. Kata si bunda, berarti tong sholat. Halo? Apa begitu? Tidak. Saking pentingnya sholat dalam ukuran ibadah syariat, maka ada orang di dalam fiqhul marid yang disebut dengan istilah faqid tohuroen. Faqid tohuroen itu ada 1 orang yang dia tidak bisa mendapatkan alat bersuci baik wudu maupun tayamum. Contohnya anu tabrakan, jebret tabrakan, sirahna penyet, tapi hirup kene ngap. Pernah ninggalin begitu? Halo? Ininya hancur, kakinya hancur, dia dibawa ke UGD, tapi kesadarannya masih ada. Wajib kene sholat, wajib. Nah hari emak atau pila kadar punten ulin tamasya kamana Katangkuban Parahu Kaciwide, tapi kan kata sholat. Itu saking pentingnya ibadah syariat. Makanya di dalam khidmah amaliyah di sini, ibadah pokok itu jangan ditanya lagi, ditambah dengan ibadah sunnah, bahkan sunnahnya dilipat gandakan. Sholat yang belum pernah ibu alami di manakib di sini, ibu bapak mengalaminya. Contohnya sholat baridiu, ada sholat kafaratul maut. Yang aneh kemarin saya bilang sholat istikharahnya kok pagi-pagi. Da urang mah istikharah teh pentingnya. Eta ge baheula keur arek milih salaki, alhamdulillah salaki menang milih tina istikharah teh belegu. Paling kan istikharah. Nah, itu istikharah nu salah. Istikharah bukan hanya untuk itu. Istikharah itu bagaimana supaya pilihan hidup kita tidak salah langkah. Pilihan hidup lebih banyak pagi hari, siang hari. Makanya ku abah mah di bakalan isuk-isuk istikharah. Nah, itu akan dihadapkan kepada berbagai pilihan siang hari. So model ayeuna Pak Kiai di 9:30. Jabani ieu MPLS can kabayar. Anak rek asup sakola duit can aya, rek ngahutang tatangga geus eueuh anu ini tengah. Kudu kumaha, yuk balik deui ka dinya. Masalah jangan dipikirin. Kalau sudah punya zikir, kembali kepada Allah. Syahadat tidak bernilai kalau alat untuk bersyahadatnya tidak pakai fikih kolbu. Apa yang membuat kolbu itu bisa memiliki nilai? Jawabannya hanya satu, talqin zikir. Maka kita tahu untuk ibadah syariat, misalnya sholat, cara bersuci dengan wudhu, insya Allah bersih. Minimal apa yang bersih? Anggap wudhu ibu. Tapi apakah wudhu itu bisa membersihkan kolbu ibu? Halo? Apakah wudhu ibu bisa membersihkan kolbu ibu? Atuh lamun gitu tong wudhu. Halo? Ini yang gagal paham. Hati-hati ya kalau ada paham seperti ini. Wudhu itu untuk membersihkan tubuhmu. Tapi kalau kolbumu tidak bersih, buat apa kamu berwudhu? Maka mending juga orang teu kudu wudhu, nu penting membersih hati. Waspada, itu yang disebut dengan tarekat, bahasa Cinanya mikung, bahasa Cina. Kalau ada orang yang hebat meninggalkan syariat dan beralih hanya ke hakikat, pasti Rasulullah memberi contoh. Karena manusia yang paling syariat, manusia yang paling hakikat, Rasulullah. Nah, Rasulullah yang paling tahu tentang hakikat. Kok syariatnya habis-habisan, Pak? Wudunya tidak pernah batal,
Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani dalam jangka waktu 40 tahun wudhu subuhnya itu diambil dari wudhu Isya. Berarti beres Isya wudhu kene sampai ke sholat subuh, wudhunya wudhu Isya. Halo, alhamdulillah ibu maka kara wudhu canggih oge geus kecewer deui. Karena Allah yang sudah ngurus. Rasulullah ibadah syariatnya habis-habisan Pak. Sholat sunatnya ratusan rakaat sampai kaki-kakinya bengkak karena banyak sholat. Alhamdulillah kita mah tidak sholat karena kaki bengkak. Bener sekali. Rasulullah sholat karena sampai bengkak. Kurang mati sholat kusabab kaki tahu gol beda. Wudu jalankan, tapi di balik wudu setelah belajar thariqah di dalam manaqib ini ada hakikatnya. Karena hakikat wudu, nih kita baru mengurai bab wudu. Wudu itu dari kata wadoa. Wadoa artinya kinclong. Jika wudunya mengikut sertakan kolbunya. Kolbu yang bagaimana Pak Isep? Kolbu yang sudah dibersihkan. Pada manaqib kemarin, kolbu itu ada 3. Ada kolbun marid, yaitu kolbu yang berpenyakit. Nuhatena loba penyakitan. Penyakitna 70B. Beli, poson, burete, bawel. Pokoknya 70 Ibu. Itu tidak akan bisa dibersihkan oleh dokter spesialis jiwa sekalipun. Yang bisa membersihkan hanya zikir. Likuli syai'in shokolat wa shokolatul qalbi adzikru. Nanti Bapak akan melihat sahadat tanpa kolbu yang ditalkin, sahadatnya tidak akan sah. Jadi sah dan diterima di mata Allah belum tentu. Karena yang bersaksi dan menyaksikan bukan mata ini, tapi mata kolbumu. Kolbu yang bagaimana? Kolbu yang sudah ditalkin. Jadi lamun can ditalkin kumaha? Mangawe pikiran. Makanya nanti banyak orang yang bersaksi tapi saksinya saksi palsu. Aku bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah. Jawab aya nu nanya, maneh geus nyaksian kapanggih jeung Allah? Lain hehe jawab. Hati-hati bisa disebut saksi palsu. Karena yang bersaksi dan menyaksikan bukan mata yang ini. Yang mampu menyaksikan tentang keberadaan zat Allah, sifat Allah, asma Allah, af'al Allah, qalbu. Halo? Salat yang kolbunya tidak dibawa, maka sholatnya nanti akan menjadi sholat yang mardud. Karena sholat ada 6, catat untuk bahasan berikutnya. Ada sholat mardud, ada sholat makbul. Sholat mardud ada 3, dan itu sholat yang jadi sah secara fikih, tapi tidak diterima di mata Allah. 1 sholat sahun, 2 sholat yuroun, 3 sholat muka'aw wa tasdiyah. Jadi sholatnya, tapi di mata Allah tidak diterima. Naudzubillah, semoga kita dijauhkan dari sholat itu. Mana contoh sholat sahur? Yang kayak deui we, mana sholat yuroun? Yang kayak deui. Mana sholat anu makbul? Sholat makbul engke deui. Yang makbul itu yang jadi dan diterima. Ada 3. Ada sholat khosiun, ada sholat yuhafidun, ada sholat daimun. Sudah jadi 6 tuh. Namahan deh ilmunya. Kira engke deui. Bagaimana tuh supaya sholat kita diterima? Hatinya. Hati yang bagaimana? Hati yang sudah berisi talqin zikir. Alhamdulillah. Seperti apa talqinnya? Nanti akan dijelaskan oleh para ulama yang lain. Alhamdulillah yang sudah dapat talqin, amalkan, lestarikan, barisan karasa oge. Tapi lumayan panteng ngacacang teuing nya. Nya aya zikir arek ieu aduh, bade ka mana we ceu? Bade la ilaha illallah. Tuh geuning ngajawab da ayeuna mah kitu. Biasa mau bari ka ditu ka dieu teh oh macacang we. Ayeuna mah panyonyo tasbih alhamdulillah. Tina tasbih nu 100 naik kana nu 165. Ya. Pak Kiai abdi teu gaduh tasbih nu 100. Nu 165 teu aya. Nu 2 we aya 2. Sikina sagede jame. Halo. Ngawirid we eta ngawirid. Halo. Ayo bapak-bapak kumaha?
sarua bapak ge teu boga tas we 100 165 teu aya anu 2 ngan sagede jenil. Jadi tinggal pahareup-hareup we tarekat naon tarekat mikung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.